Dec mon dec, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Aijjar ziyán news eriya, tóile Asiyangor mitinor babute foila cúrur mazé hoiyúm de. Asiyangor foreign minister ókkolor dó Amerika, China, Russia. Tóile except Borma, Borma sára baki dec beggúnor foreign minister ókkol accíl. Asiyangor decor foreign minister dó Kambodiyar mazé asé, Kambodiyar rajdhanir mazé, Kambodiyar ese chairman hísabe Asiyangor. Tóile tara discussion goijjé de ere bútore. Tóile Asiyangor chair hísabe Kambodiyar prime minister e foila cúrur mazé discussion goijjé, yar bade tóile ere de asé Amerikar foreign minister o házir óiye, Russiar foreign minister, Chinar foreign minister. Tóile European Unionor de asé ziba niki external councillors, te yó házir accíl, Europor. Europa naingor de asé ziba niki external Asia Pacificor zimmadari adai gore de, iba yó házir accíl. Tóile foila cúrur mazé ekkán hotá onorare hoi di. Asiyangor boithokor mazé Cina gile yó, Cinar foreign minister Wang Yi hoódde ite, mitin furai baade hána no háiyore neeliyore giyói. Hánar zettór mazé dinneror time óiye, duijja tóile de asé hána no háiyore te neeli giyói. Yián de asé news, China news ottu de asé publish goijjé. Tóile ere Asiyangor boithokot Malaysia furafuri de asé zimmadarir sáte Bormar uore action loibolla Malaysiar foreign minister Saifuddin Abdullah ye de asé discussion goijjé, ibar de asé kisimor kisimor de asé discussion or mazé Bormar uore de asé action plan or de asé hotá ókkol uri aiccé. Tóile sideline boithok óiye, de asé Malaysia, Singapore, Bebin Krishnan loiyore, ba Saifuddin Abdullah loi, endilla Saifuddin Abdullah loi, Retno Marsudi loi boithok óiye Indonesiar. Kisimor kisimor boithok óiye. Tóile hás gorí beci sáte asé Bormar issue re tara tuli diyé, focus goijjé. Tóile kiyólla Europe dó America, Canada, Australia, Japan, South Korea, itarar beci pressure Asiyang decor uore. Zodi Asiyange mamala yiánore resolving gorí no fare, tóile Bormar uore action loibolla toiyari asé en hoiyé de yiánor mazé. Tóile itara furafuri de asé Bormar mamalare hotá hoiyé. Tóile Bormare suspend mani suspend goijjé en hoiyé. Suspend mani Malaysiar foreign minister hoódde ki, de asé Bormare suspend gora giyé en hoiyé. Tóile suspend mani beci hótara hotá yián. Malaysia Foreign Minister Saifuddin just announced mani ehón announce goijjé en hoiyé de ASEAN will consider suspending mani suspend gorí félaiye Bormare Myanmar from the bloc. Ziba ASEAN bloc asé, ibattú de asé direct suspend goijjé. Kiyólla fañsán census din niki dil, hínore no mane de etolla. Tóile yiánor mazé, tóile Russia Bormar mazé zaiyore, Russiar foreign minister Bormat zai. Tara de asé kisimor kisimor torikar mazé discussion goijjé. Tóile yiánor mazé, tóile Malaysiar foreign minister e upon arrivals in the Phnom Penh hoódde ziyán niki rajdhanir mazé Cambodia, for the ASEAN foreign minister meeting mazé, I meet with EU, Wang Yi loi the EU Managing Director for Asia Pacific or de asé European External Action Service, ziba niki Hesi Igors, ziba niki asé, tóile tarar loiyore, ambassador ibar loiyore dol óiye, tóile ar ASEAN or special envoy EU member. Tóile yiánor mazé, tóile European Union, America, China, Russia beggún accíl, tóile ere bútore China de corom faiyé. Chinar de asé bukottú Bormare de asé military council ore de asé tuli loibolla beggúne sáth de tolla. Tóile neighboring country ASEAN e dase support no gorer. Tóile Bormare invite no gore ASEAN or boitókot. Suspend gorí diye. Hiyar bade Russia híte dase golibolla sur goríyore dase Borma dase untu Cambodia zaiyore, untu dase tar ekkán dase ki hoó, tar kucíc diya, lekin yíano to nakamiyabi. Tóile ehón zibá niki European Union or dase zibá niki councillors, tóile ítare dase Greece, Denmark, Netherlands, ítara dase ASEAN oddo European loi uggwá tara dase ettefaki óiye de action plan or hamolla, yíanor mazé congratulation zanaiye. Ki hoiye? Growing EU and ASEAN tie and the support of ASEAN. ASEAN loiyore tara talukat gorí ASEAN or dase bála action plan ókkol sar buliyore dase yíanor mazé tarar ambassador, European Union or ambassador e tara kamiyabir sáte ham gorí zar buliyore yían dase hoiye. Tóile Singapore or dase foreign minister Vivian Balakrishnan zibá asé, ítiyo dase Bormar uore action loibolla buli dase ASEAN or decor uore furafuri zimmadari buliyore dase yían hoiye. Fañsán census din niki ze dase Jakarta tu dil, inor hono implementation no. Tóile muúntu abbar dase zibá ASEAN or chairman óibo, íba dase president óibo, íba dase Indonesia óibo. Tóile Indonesiar átottú zodi Indonesiattú action plan lowa foribo, endilla ekkán dase rasta yó aiyér. Tóile yíanor mazé tara dase kucíc zari raikké. Tóile aró Amerikar zibá niki, Amerikar senator zibá niki Republican or dase head ehón. Tóile McConnell zibá asé, íte dase direct hoiye de ASEAN e zodi mamala yían resolving no gore de óile, Bormar mamala zodi resolving no gore de óile, añí action plan olla, action olla buliyore añí furafuri dase Joe Biden administration ore clear gorí hoi dir, ASEAN e zodi mamala yían resolving no gore, tóile añí direct hoi di ki, as a opposition leader hísabe, Republican or dase zimmadari haste hísabe añí clear gorir, añára Republican e democracy re respect gore, tóile Republican hoóde zibá niki Bush or party, Trump or party tara. Tóile McConnell dase yían clear gorer. Aijja yó dase tar statement or mazé hotá yían hoi dahaiye. Tóile America cúde hoóde ASEAN or duriyore ham goille no óibo, Bormar uore action lowa foribo, ASEAN ottu yían resolving gorí ana foribo, crisis beci dhoóñr en hoiyore hoiye. Tóile yíanor mazé dase beci strong mozbuti dase ASEAN oddo international community support asé, tóile Bormar uore action loibolla. Tóile 55 baror foreign minister or convenes in the Pyongyang. Tóile discussion óiye de range of key issue hísabe dase Myanmar, Bormar issue re dase tara key issue hísabe, main issue hísabe tara discussion goijje en hoódde diya. Tóile mot hotá óilde ASEAN ottu Bormar uore action loibolla furafuri karbai gorí za foribo de endilla rasta dase tara gorí aner. Fura duniyai dase ASEAN ore sibi doijje Bormar uore action loibolla. Tóile ehón EU, European Union, America, Canada, Australia, Japan, South Korea, tóile endilla China foijjonto Bormar mazé business interest olla goredde, tara dase Bormar uore honókkan endilla karbai dase tara goredde nai, action plan. Tóile Russia direct involve or. Russia, tóile Min Aung Hlaing dase Russia gi, tóile Bormar mazé second bar etto dhoóñr dase bideci aiccé de, coup goronor baade foila bar Cambodiar prime minister accíl, ehón second bar Russiar foreign minister accíl diya. Tóile Russia ye fully Bormare support goredde yián dahá zar, tóile Bormar loiyore kiyólla ehón recently Chinar mamala yó dhoóñr, tuáñra hoi faro, Taiwanor mamala, Taiwanore America ye dase Taiwanor public or azadi dibolla tara dase recognition goijje, tara dase furafuri Chinar bukuttú nelaibolla Taiwanore tara clear goríyore juab dibo buliyore hoi dahaiye. Tóile Taiwanor mazé Taiwanor prime minister loiyore America loiyore agreement ói giyói, Chinar dase ze honókkan talukat Chinar loiyore siri felaiyore tara dase fura azadi dec hísabe Chinar honó controversy ere dase no sole hon, héndilla dase tara toiyari gorí felaiye buli yiáno dase hoi dahaiye. Tóile hísabe muúntu Bormare Russia dó Chinar bukuttú nelaibolla E dase PDF or átot 1 billion US dollar zibá niki military tó mane iya gorí raikké, ibá ye dase PDF or átot dibo, PDF or áte diyóre military re mara faibo, Amerika fura plan yián loi félaiye. Tóile tará aijjó visit gorédde, tará saádde iníse nai ókkolor, ato faicor dec ókkolor support ódde, tóile tará support already faro. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.